Bueno, al parecer encontramos vestigios de civilización. Encontramos un puente para poder cruzar al otro lado del bosque. Cincoel, ven. ¿Se puede pasar? Sí, mamá. ¿No se va a romper? Yo cruzo primero. Ay, pero no, mira, ahí está roto. Está roto. Ya, no se puede cruzar. Ya. Cincoel cruzó. La Agustinita. Ahí viene mi guagua. Ya, Cincoel, continuamos el camino. Tú guíanos. Vamos, que seguimos el bosque. Por aquí lo logramos, cuidado. Oh, Devolvimos. mira, aquí hay una. Esta tiene espinas. Mira, Mora. Vamos. Voy a comer uno. ¡No! ¡Cuidado, no! Ay, no sé. Agustina le va a dar una diarrea. La voy a enfermar. Está dulce. Chiquita! Ah, Agustinita. ¡Mau! ¡Y pareas! Ya, muy bien. Ya, Cincoel. ¿Cuántas tarántulas han visto? 0. Yo vi 40. 40. Papá, ¿hay ya. tarántula acá? No, Eso es caca de caballo. Parece. ¿Cuál? esperemos que sea de caballo. ¿Por qué? ¿Qué más puede ser? Mira, papá. Estamos en búsqueda de Anda adelante con tu tarántulas. hermana. Tienen pinchos. Ya, seguimos por el camino hacia el Dorado. No es caca. ¿Sabe dónde? No. ¡Ah! Un obstáculo. Cincoel se fue, abandonó la expedición. Lo que más le ha llamado la atención hasta ahora a los niños son las moras. Miren. Las moras. Mira, papá. ¿Qué dijo? Una subida alternativa al cielo. Vamos a seguir el camino para allá. Por acá donde hay más moras. ¿Cómo Agustina tu pelito? ¿Qué es esto, papá? ¿Qué es esto? Eso es rosa de mosqueta. Rosa de mosqueta. Aquí hay rositas de Sí, mosquetita. sí, se puede hacer muchos alimentos con la rosa de mosqueta. Hay té de rosa de mosqueta, una muy rica mermelada de rosa de mosqueta. ¿Qué podríamos hacer? Papá, ¿y si nos encontramos con un animal salvaje? Si nos encontramos con un animal salvaje, ¿qué sería lo más salvaje que podemos encontrar acá? Un león. Un león, podría haber un león de bosque. Un puma y un león. Mira, mira, hermanita. Oh. Aquí tenemos acá rosa de mosqueta y moras. Mira qué lindo. Voy a probarla. La rosa de mosqueta. Estamos llegando al bosque ya. Estamos llegando a lo que queda de bosque.